La Revolucion Francesa. Après la Revolucion Francesa, l'armada de la Nòva Republica envaïsse tot plen d'estats d'Euròpa, au nom dei drechs de l'òme e de la democracia, embe l'enveja de desliurar lu pòbles d'Euròpa. La Savòia fa part d'aquelu estats ocupats dai principis revolucionaris. L'armada francesa i entra a Niça au mes de setembre dau 1792. Comença alora un periòde de Niça francesa que va fin a la caduta dau Promier Empèri de Napoleon Bonaparte en lo 1815. Niça tornerà en lo reiaume de Pimont-Sardenha e es de Niça que Napoleon va partir a la tèsta de l'armada d'Itàlia a la conquista de l'Euròpa.